Inuugujoq, maani Katuami aliikkusiarfimmut isiginnaariat minnerunngitsumillu sineriassuatsinni Tunumilu isiginnaartut tamassi tikilluaritsi. Erinarsoqatigiippugut atorlugu erinarsungaartarit Aggu Lyngep taalliaa Pulatta Petersenimit erinniorneqartoq. Unnuup ingerlanerani assigiinngitsunik pisoqassaaq. Erinarsoqatigeqqikkumaarpugut, nipilersortoqartassaaq, erinarsoqatigiit erinarsussapput, isiginnaartut peqatigalugit aliikkusersuineqassaaq, pisarnitsitullu isiginnaartut akornanni eqqugassartalinnik makitsisoqassaaq. Aliikkusersuisartumillu pulaartoqassalluta. Isiginnaarluarisi. Unnuk manna nipilersortartugut tassaapput nipilersoqatigiit Qarsoq. Taakkulu appitsinnagit siuttuat Albert Damgaard aperilaassavara. Qangamitaava nipilersoqatigiittalertusi? Tassa Qarsukkulluta nipilersortalerpugut immaqa 80-ikkut aallartinneqarneq, 79 80 missaani. Kisianni siornatigut Damgaard Bandit nipilersortarnikuuvugut. Qassinik saqqummersissimavisi? Kassettit marluk 80-imili, 80-ikkunni kassetti taava 90-ikkunni CD marluk. Tassa katillugit sisamat. Unnuk manna nipilersoqatigiittussaavusi amerlalaartorujussuuvusi. Qangamitaava sungiusaqatigiittalersimavisi? Tassa paasigatsigu januaarip aallaqqaataani tassa sungiusaqatigiittalersimavugut. Kisianni utoqqasaanngulerata ilaannikkoorluta sungiusarneq ajorpugut, tassa ima nuannariinnarlugu pisaratta. Immaqa sisamat tallimaarlugu sungiusaqatigiippugut. Albert, qujanaq. Qarsoq appitseriartigit atussavaallu siullertut, aallaruit ajussaqaaq, malitsiinnarlugulu misigisat amerlaqaat. Qarsoq takanna. Anorersuarsiorputit. Susassanngorlutit nalunngilaq. Annaffissaqassanerputit. Nalliungaarlutit ikivuutit. Utoriallaqqissanerpat. Soormi taava aallaravit? Qimallugit asasatit. Sapiilerlutit innarputit. Qilassualaaqisoq. Iterputilli siniffinni. Sinnattorsimalerputit. Imarsuarmimmi. Tiguneqarsimanerputit. Sinnattuunngilaq una. Ujarneqarsimanerputit. Asanningaarputit. Qujanarsuaq. Qujanaq. Qarsukkut qutsavigaagut. Kiisa 2000-ikkunnut ikaarsaarpugut. Imigassap pisiniarfinni qanoq nioqqutigineqartarnera assortuussutigalugu. Tamanna angutip ilisarisimalluakkatta eqqartussavaa. Kaistiaa takanna. Ukiut 1900 ingerlanerani kalaalinnguit uagut misilittagaajuartarsimavugut. Ullumikkut ukiut 2000-inngorpoq, 2000-inngorpoq. Tassalu maannakkut qanoq ikkumaarnerpoq. Puigorsinnaanngilarput uagut Nuummiusugut. Taamanikkut aalajangerneqarsimavoq sianigisaqanngitsugut qinersisartut Nuuk Kommuniata imigassat immiaqqat matummatigit. Nuuk Kommunia aalajangersimavoq Qeqertarsuatsiaani, Qeqertarsuup Kujataani, qisukut killigeriarlugit Paamiut tungaanut Nuuk killeqarfeqarami taqqamani. Taavalu Davidshede tungaanut imarsuarmut Savunga killileriarlugu avannamut Atammiit Kujatinnguat Oqummianut. Oqummiani kuuata saneralaannguanit Nuuk Kommunieqqarfiata killinga. Ajunaralaaraannguaq qanittuaraa. Qassinik pinerpoq alluanik Nuuk Kommuniat tusariaqarpoq. Tassa aajuna imeqqusaanngitsoq nunaat. Aajuna imeqqusaatut nunaat. Tassa Maniitsormiut imeqqusaat. Taava nungaarutereertigalugit uagut. Timmisartut S-61 atulereerigut. Qanoq iliallattiat helikopteriaannanngorluta qilalerutta. Ajornanngilaq. Taamaasilluni håndbagage allatut tigusinnaavat imaqanngitsunik. Maniitsuminngaanniit immariarlugu nuuliassassanik. Tassa taama ajugaarutsigereersoq, inugaarutigereersoq. Attaagua pigaluaqisut tassa. Nordprisi, makku ilaat nalunngilaat inuit. Tyskit umiarsuaat Kangerlussualiartaat. Nuanneq. Piumassuserinngisatsinnik Nordprisimi ilaajartorpugut. Tassa usiinna ataata inuuissortussaq 55-ilinnut aamma anaana 60-ilinnut. Peqartariaqarami taama Maniitsuliaapput. Aatsariartuleriassaartut. Kufferti imaqanngitsoq. Taamaasilluni illuatungaani tiumiusuat tassami naamik. Tassa Maniitsumi pigunik immigassaat. Immeriarsuit natupannarnerpaata Nordprisimi kiaanni. Tassami nalunaaqutaq imaalerpoq Nordpris aatsartussaammi aatsaat pitorutarsui piilaanaaginnartut. Immaqa 5, 10 centimeteriunngitsumilluunniit Nuuk imaattua, sissiua qimalaaginnarlugu. Takanani sianeerarpalussaaq paari ammarpoq. Tassa taamaannikuupput. Paari, tassa paari ammaannartoq, uagut tassa ernumanarsuaq aallartittarparput. Maniitsup tungaanut inussiarnersimersuaq. Oqalualaarneq. Ilaa taanna Nordprisi inoqarami, tyskiaqqanik, qallunaaqanik, kalaaliaqqanik. Tapiinerit tamakku tyskisut oqalunniarsaqisut. Tassa taamaasilluni ingerlapput. Taava Maniitsuminngaanniit utileraat oqimaatsupilussuarnik. Tassa kufferti taxanut umiarsualiami taxani ikilissaq oqimaangaarami tassa. Nalunarat immersimagaat. Tassami tassa Nuuk Kommuniani matueqqatitsinnera tassa taamaappoq. Taavalu aamma pisu, pisu. Aquuteqalaqalereersuta uagut. Suatama inuunnera kangamiut assaanngullugu aquuteqalassinnaasarpugut. Piumassaraangatta pisiniartut. Assaat, napasumi Atammimik inuluugineqartalerlutik. Nuummiut aqqusaarpallaaleqinnata. Tassa taama pigaluaqerujussuuvoq una. Taamanikkut tassa, oqartarpoq qitornga kikkumaanna Maniitsumi ilagisaraa. Tassa taamaaliorluta aallartippoq. Pigaluaqerujussuaq, makkua imerniartarfiit matullugit. Hotel Godthåbinikkut issiinerarlu. Matoqqavaat taamanikkut. Uagut eqqissassavarput nalaasaarutulerluta. Qitungaagut oqatsiassapput. Uagut issiineqqammeqalerpugut. Hotel Godthåbinikkut. Qitigiartut. Sodavandinnaartut soorunami nioqqutillit. Sunaaffa inersimasunngornissaanut pikkorissartitat. Nuuk Kommuniani pikkorissartitat. Ukiorpassuarni atteni ukioqalernissaata tungaanut pikkorissartitat. Tassa taamaalilluni pikkorissartitaaneq nuannersorujussuarmik imaat ingerlattuarpoq. Taavalu aamma ullut arlaannik kaffisoriartoratta. Inuuissiortukkut kaffisoriartorput. Kaffiinnaat. Ila soorlu kaagiitaasuusunuku. Ippigalugit kaagisaattuaraarannguit. Sunaaffa qanoruna anaanaa oqaleriallartoq. Qapuaqqat nungussimagami. Immiugaluarnermik. Tassa qapuararparpassuit Nuuk Kommuniani nungussimapput. Sequnup nungussutit. Ima oqartarpoq aamma. Qaqorteqqasunga Indiaminngaanneersut aamma nungulerput. Sunaaffa aamma qaqorteqqasuliortoqartalersimagaluartoq taamani. Unia qaqorteqqasunut qaaqqusaasut naaggaarfiunngillat. Qujanarsuaq. Ukiut 2000 taava qanoq ikkuma ataasiinnaq misilinngillerpaa tassa imaappoq. Ammavillugit ammaruma, ammarnissaa immaqa tullinnguukkumaarpoq. Christian Egede qutsavigaarput. Erinarsoqatigiit tusarnerluinnartut tusarnaassavagut. Taaguuteqarput Kassut, aqutsisorussavaat Henrik Abelsen, atugassaat taaguuteqarpoq Halleluja. Kassut takanna. Halleluja, halleluja. I do belong to the faith. Halleluja, halleluja, halleluja. I do belong to the faith. Halleluja. Halleluja, halleluja. I do belong to the band. Halleluja, halleluja, halleluja. I do belong to the band. Halleluja. I have a sister in that day, when she'll take wings and fly away. I do belong to the band. Halleluja, halleluja, halleluja. I do belong to the band. Halleluja. I never shall forget that day when Jesus washed my sins away. I do belong to the band. Halleluja, halleluja, halleluja. I do belong to the band. Halleluja. Looked at my hands and my hands look new. Looked at my feet and they look so too. I do belong to the band. Halleluja, halleluja, halleluja. I do belong to the band. Halleluja. I never felt such love before. Saying go in peace and sin no more. I do belong to the band. Hallelujah. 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 I do belong to the band. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. I do belong to the band. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. I do belong to the band. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. I do belong to the band. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. I do belong to the band. Hallelujah. Kassukkut qutsavigaagut. Isiginnaariaanni saaginnassaagut, arnat marluk, angutillu marluk, maanna atorfissaqartikkaluarpagut. Kikkummita majuarsinnaappat maanga, arnat marluk, angutillu marluk. Kikkummita maanngarusuppat? Nuannerunartorujussuuvoq. Ja. Arnat marluk, angutillu marluk. Ja. Qanoq ateqarpit? Johansi. Illit qanoq ateqarpit? Thomasina. Illimmi qanoq ateqarpit? Jens Ole. Ja, arnamik ataatsimik aamma suli atorfissaqartitsigaluarpugut. Aajuna aggerpoq, ja, torrak. Qanoq ateqarpit? Malene. Malene, ja. Tassa immaqa arnat uunga sassalaartuugunik. Taava angutit arnamik toqqaassapput. Illit immaqa toqqaaqqaalaartugut, qanormaa ateqarpit? Jorsuk. Ja. Arnaq arlaat toqqalaaruk. Sorlermita? Arlaat tassa. Ja. Ja. Tassa. Maannakkut qarsukkut nipilersortoralugit ilissi saqqisarlusi unammissuusi. Ilissi illugeeriarussi, ilissi illugeeriarussi. Tassa saqqisarnalunngilisiuk? Suna? Saqqisaarneq. Kalattoq itilluni saqqisaarluni. Ja, qarsoq takanna, appiinnannguariaritsi. Katittuuqutsaviivagut pikkoreqaasi. Taava arnaq arnarlu. Angut angullu. Illit. Ja, tassa maannakkut pissanganartuat tikipparput. Tassa uku angutit marluk illugiillutik taamatut qiteqqissapput. Aamma ilissi arnat taamatut. Unammissuusi. Ajugaasut akissarsiassaqarput. Takanna dommeriissavarpullu Hansi. Hans Noasen. Takanna. Ja. Qitittooqutsavigaavut, Hansimit qanoq isumaqarpa dommererput. Hansi, qanoq isumaqarfigivit uku qitittut, sorliimmita ajugaatissavigit? Siullermik unammigamik isumaqarluinnavippunga taama pikkorissorsuunngitsoq kisianni. Taava una qanoq ateqarnerpoq, taavalu aamma qaninneq siulliit ajugaappat tassani. Taava aatsaat arnaannaa angutaannaallu qiteqatigiimmata. Isumaga malillugu arnat ajugaapput. Ja. Pattaaniarsigit. Siulliit ajugaasut. Manila. Taava. Ja. Arnat kingullermik ajugaapput. Arnat. Ja, qitittuutigut, qitittartuutigut qutsavigaagut. Saqqisaarlutik unammisut nipilersortullu qarsukkut qutsavigaagut. Qarsukkut nipilersortut tusaqqissavagut, marlunnik atuissapput, Naapilaagaq malitsiinnarlugulu Meerannguaq. Qarsoq takanna. Asarissumi takuagit. Naapippagit silagissumi. Seqinersuaq kiassuaq. Marluinnaviuvugut. Asanningaarsimavugut ilaa. Asasannguaq, Uumaannguaq. Eqqaamavat pisuttuarluta. Aqqarsuit akornanni. Marluinnaviuvugut. Asanningaarsimavugut ilaa. Oh yeah. Usernup qeqqani. Atisannguit nipertoqaat. Meerannguaq qiiamik. Meerannguaq misigivik. Silarsuarmik kisimiillutik. Taarsileqaaq, taarsileqaaq, silarsuaq. Sialussuarmik qiiamik. Uumaannguaq, Silarsuaq, silarsuaq. Ajorteqaaq, Meerannguaq sooqqiavit. Ataatavit sugamisi. Qunugavit utissallutit. Angerlassallutit saperavit. Uumaannguaq, seqinnarpit taarseqaaq sila. Silarsuaq, silarsuaq. Bueno. Qarsukkut qutsavigaagut. Erinarsoqatigiit Kassut, aqutsisuat Henrik Abelsen, siullermik aperilaassavarput. Tusarnarluinnartumik erinarsoriaaseqarpusi, qangami taava erinarsoqatigiittalertusi? Juulip 21 1999-imi aallartippugut. Tassa inuusuttuinnaasusi takusinnaavarput. Inuusuttuinnarliarsortarpisi? Tassa erinarsoqatigiit inuusuttuugatta, inuusuttuinnaat ilaasortaqarpugut. Ja, qujanaq, Henrik. Erinarsoqatigiit Kassut tusaqqissavagut, siulleq pattattulerlutik atugassaat taaguuteqarpoq Kammalaatit taalliarilerpagit, aappaattut guitarertulerlutik atussavaat Tarrajuttoq Qilak isigaara. Kassut takanna. Neriuppunga asasaat kammalaatigut. Arnamik tunineqarsimagavit. Unnuanerani arnartaanna ilagalugu. Tassuma isersuimatullugit. Ilami inequnanngilikkami. Ingasalluni alanganarami. Taamanikkut kammalaatikkillit alakorlutik. Naqquginagu tutissimallugu. Kassut qutsavigaagut. Pisarnertitut makitsissaagut. Immaqa isiginnaartut akornanni majuartoqalaartuuguni makitsisinnaasumik. Meeqqamik. Immaqa illit majuarsinnaavit? Maangalaariaruit. Qanoq ateqarpit? Bjørn. Bjørn. Qassinik ukioqarpit? 12. 12. Ja. Uanngaanniit tiguseriaruit normunik. Siullermik ataaseq tigoriarukku. Normu qassimmita pissanganaq. Tada. Række 14, sæde 13. Kinammita tassani issiava? Ja. Ammukariaruni eqquisoq. Taava tullia. Aamma makitseqqeriaruit. Qassimmita? Qassiuna? Qanoruna allaqqasaana? Sæde 16, 22. Række 16, sæde 22. Kinammi taava aamma taanna maangalaartuuguni. Ja. Takulaarlara. Række 14, sæde 13, tassa eqqorpoq. Pattaaniarsiuk. Ja. Utaqqilaalaarit. Qanormaa ateqarpit? Ittu. Ittu. Qassinik ukioqarpit? 10. 10. Ja. Siulliup eqquisup akissarsiassaa. Aajuna. Lisap aggiuppaa. Ja. Ikiortigisarput, qutsavigivarput. Qujanaq ikioratsigut. Eqquisup aappaa. Eqquisup aappaa. Qanoq ateqarpit? Det er en ung mand, han tør ikke gå herned selv. Nå. Hvad hedder han? Parselaj Danielsen. Parselaj Danielsen. Jeg skal lige tjekke hans billet. Hov. 16 sæde 22, ja, aajuna. Parselaj, qanormaanna, hvad hedder han nu? Parselaj Danielsen, pilluaqquarput. Makitsereeratta. Erinarsoqatigeeqqissuugut, Tim Milne noqartilimmik ingiortoralugu atussavarput, Seqernup qungujulluni, taalliortua erinniortualu Kristen Poulsen. Timmi, takanna. Noqartilimmik ingiortigaarput Tim Milne, Timmi qujanaq. Naggataarnialissaagut unnuk manna aliikkusersuisut isiginnaartut minnerunngitsumillu sinerissami isiginnaartutsinnut qujanaq. Neriuppugut unnuk manna nuannersumik atorsimassagissi. Qarsoq naggataartitsilutik atussavaat qimappagit. Unnuk manna qujanaq. Qujanarsuaq. Qujanaq.